saatte? Bu saatte. Öyle kılıyordum Younow'da. Yatı zaten. Yarın okul. Yatacağım, bir selam çekip çıkayım diyorsun. Evet. Kaç yaşındasın? Nerede oturuyorsun? 15 yaşındayım. Silivri'de oturuyorum. Ve donuyorsun. Ne? Ha, geldin şimdi, donuyorsun dediğim. Var mı bir şarkı söylemek, taklit, şiir oku? Ama Taklit var da yapamam. Bekliyoruz. Bir saat. Sadece sen gaza gel diye. Sadece sen gaza gel diye kendimi atayım mı ateşe? Kendimi ateşe atıp Nihat Doğan deneyeceğim. Onu ben yapabiliyorum. Ya kardeşim, yapabiliyorsan yap o zaman ya. Hadi. Hadi. Ya, Ama bak, ben burada kendimi şeye attım bak. Nihat Doğan yapamıyorum ama yapıyormuş gibi yaptım yani. Hadi kardeşim, hadi söyle. Hadi. yapıyorum ama benzer hani benziyor ama hani birazcık benzemiyor da olabilir. Benziyor ama benzemiyor. Tamam, olsun, söyle. O zaman kapatacağım. Hayır. Söyledikten sonra kapat. Hayır. Hadi bak. Tamam hadi. Tamam hadi. Allah seni, tamam. Kim olduğunu söyle önce. Nihat Doğan'ı yapacağım işte. Hadi bak. Yapabilirsem tabii, neyse tamam. Ya hadi. Arkadaşlar 3 tane doğum vardır. Birincisi sezaryen, ikincisi normal doğum, üçüncüsü Nihat Doğan. Güzel. Yani böyle. Başka? Bülent Ersoy var ama yapmayacağım ona. Nihat Ersoy. Evet. Yani. Yap bakalım Bülent Ersoy'u. Ama yapmayacağım onu. Onu hiç istemem. Tamam. Silbe var. Şöyle bir taklit repertuarını aç, şöyle bir aç, bir karıştır bakayım neler var yapabiliyorsun böyle. Çok var ama yapamam. Ne var? Bir tane, o kadar. Çok Ha, var bir taklit ama yapıyorsun o kadar. yapmak istemiyorum. Bir tane. Bir tane yaptım, o kadar. Burada 70 kişi senin nazar biliyor musun? Ne? Yok bir şey. Kaç yaşındaydın? 15 yaşındaydın. Lise 1 mi, lise 2 mi? Lise 1. Tamam. Kardeşimle yaşıtsın. Var mı sormak istediğin bir şey? Senin yaşın kaçtı? 13 yaşındayım. 13 mü? Evet, 8'deyim şu an. Yoga gideceğim. Yalan. 19 yaşındayım. Saat 10.30 uyku vaktimiz. Hadi uyuyoruz. Hadi öpüyorum. Çok görüşürüz. Tamam. Bye bye.